We're here in front of Afturelding, our local pub. And I have gathered together the supporters club of Afturelding. And I'm going to announce my presidency. I'm going to take over the club. I mean the supporters club. My good friend Heimir is here with me, and Heimir, you promised me that Skuli is not going to be here. Nei, nei, ég búin að afgreða það. Ég hitt hann aðeins fyrir dag. Ha? Já, ég meina ég bara, þú veist, bönum í tvo bjóra, setti smá rohypnol ofan í glasið og hann á að vera alveg fýtt, sko. Hvað það? Það skiptir ekki máli hvað það en þú veist, hann á að vera bara alveg dauður, sofandi, góður, örugglega bara sofið út í sér hérna inni. Hvað ekkert mál. Hvað var að vakna? Hann ekkert að fara að vakna. Þetta viss? Þú átt þetta bara, þú veist, þú átt fundin fyrir því sjálfan. Ok, en, but the important thing is that now they will meet the new president. Hermann Hreidarsson. Já, ég sé það. Hey, This is Hermann Hreidarsson. He's Iceland's, you know, best man in football ever. You know, He's one of them. You know, yeah, but I agree with him. He's a hero. You know, he's. What about Eilis Mori? Yeah, he's nothing compared to Hermann. Hermann, what are you doing? It's a lucky sign to meet Hermann. Og ekki fleiri hérna? Nei, ég boðaði alla sko en ég var búinn að láta þig vita það ekkert endilega allir sem geta mætt skilur Nei, einmitt Alla klúbbarinn hefur farið rosalega niður eftir að þessi maður hérna tók yfir Nei. Svo það sem að ég með í hyggju það að rífa klúbbarinn upp Og það eru þrjú atriði sem ég vil leggja áhersla á og það bara áraðan mikið Númer eitt og að vera áraðanlegur Númer tvö og að áraðanlega verði þetta góðu klúb Er þetta ekki hlutið eitthvað sem það kjósum? Jú, við erum komnir en allir helstu og það bara að gera að hendi kostingu og það bara Ég sammála því sko, ef aðrir geta ekki mætt, það búið að boða, búið að segja fólki hvað þetta um og ef fólk mætir ekki, þá bara kýs fólk sem mætt Það bara þeirra að segja sko Fyrirvindir formaður eða maðurinn hann út í horni, þetta formaðurinn núna, það maður hérna sem ætlar að bjóða sig fram sem formaður, það einu sem skiptir máli og við erum hérna fjórir sem hérna kosið í þessu. Og við erum alltaf með mig hérna, sem eins og við vitið mjög tengdur klubnum, við erum með Magnús Má, sko helsta son Mosó og hérna aða leikmann Nessis, þannig að það bara rosalega sterkir póstar. Og mikið fórsetta fyrir að kjósa. Fyrir þú hvað að gera þetta? Er þið ekki, treystið mér ekki? Jú. Það bara ræða aðeins svona skriffinskuna og hvernig kosninga fara fram, skilur við. Maggi, bara þetta hvað er fyrst? Geiri? Þetta Geiri. Já, ok. Þannig að... Já, ég fylgja Magga. Já, því fylgja Magga. Bara ekki. Geiri. Geiri, sko. Skúli, hérna, lyft upp hann. Geiri. Ég formaður! Við ætlum að fara heim að sofa núna. Hann alveg misti sig hérna áðan. Já, hann drekkur. Þetta kærast hann hans, ég hringdi í hann, sko. Já, Maggi, þú ert nú svo... Já, það skiptir ekki máli. Þú ert svo föstum, Maggi, þú kannski berð hann hérna. Skúlum við góti. Færa maður. Maggi, vilt þú ekki bara... Maggi, vilt þú ekki bara taka Skúla út í bíl? Hérna, með stelpunni? Maggi hefur ekkert verið að halda Skúla, sko. Eru þið Skúli ykkur góði vinir? Já, ok, eftirlega. Við erum bara heim. Thank you so much for the support. This is very important. Skúli, komdu. Ok. I think we should celebrate. I think we should have champagne. We should have lots of champagne.
Champagne, champagne. Nei, veistu, hérna, Geri. Yes. Ég þarf aðeins að tala við þig. Every time you want to drink a little bit or celebrate, I end up picking up in some police station. I'm really in the mood to celebrate. I know that. Because, you know, this is the, you know this is the biggest night for me. I know. That's like, why, that's why. Since I was a little kid. Yeah, that's why. You understand? That's why. The best thing, the most healthiest thing for you right now, don't argue with me, is you walk home, get some fresh air, you walk home, you go to sleep, you think about this, tomorrow you're going to wake up. I'm going to be, you know, yeah, like... Tomorrow you're going to... But I'm going to stay awake like for like days, because I'm going to be like, just like, I'm the new president, like, you know. I can't believe it just Geri minn, happened. Geri minn, nú labba þú heim til þín. Okay. Ég ætla aðeins að vera hérna áfram, spjalla við strákana, fá mér nokkra bjóra, þú bara labbar heim, ok? Þú getur fengið að bjóra? Já. Þú labbaði bara heim. Ég ekki að fara náði því að löggustöðuna. Ég ekki að fara á löggustöðuna. Þú fer heim, þú sefur, þú ert orðinn formaður, ok? Góður. Wow. Ok, sjáumst. I have some good news for my fantasy league. I will be receiving a special magazine about Icelandic football. It's called Icelandic Football in the Land of Fire, and it is a magazine published by fans in Scotland.